Eto ruku s blistavom prozirnom kožom i tankom nežno modrom mrežom vena. Meke su, tople, čarobne ruke obožavane. Toliko šaptaja, plahih i prevrelih želja, toliko topline srca i kucaja u njih je položeno, kao da su ruke čudotvorne stare ikone, one koju narodu srebro okiva i svoju veru, sudbinu i život u nju polaže. Te ruke koje su držale neviđene tajne, tanki su prsti zauzlavali plemene uzlove i na njima se nekad nizahu prstenovi ljubavi kao nestvarno blještava mistična zvonca. Eto ruku u čijim drhtavim okovima bekstvo ne žeđahu, uzeti slobodu ne žuđahu. Danas su one skrštene, tako ravnodušne i spokojne, tako ravnodušno usamljene i tako prazne, prazna od zla i dobra, od tuge i od radosti. One će otići, samotne, bespomoćne i prazne, onamo gde niko od nas ništa ne odnosi.